Dagiti Proverbio, Kapitulo 20 ket mesa. Nalaka nga idalan ti Apo ti panunot ti ari, akas iti kalaka at ti pangiturungan na ti ayos ti waig. Mabalin nga ipagarup mo ang imbag amin nga aramid mo, ngem laglagi pem, at tingitingin ti Apo dagiti panggip mo. Aramidem ti naimbag ken nainkalintigan. Ad-adda a maragsakan ni Yahweh, iti dayta ngem ti panangidatag mo iti daton. Kinatangsit ken kinapalangguad ti mangituray kadagiti managdakdakes ket maibilang a basol dagitoy. Agplano ka asian nat ket maaddaan kanto tinawadwad. No gangganaten ti aramid mo, agkurang kanto ti kasapulan. Mabiit ang mapukaw ti sanikwa ang magunod mo ti sinasawa, ket mayarig iti silo ang mangiturongkeng ka itingiwat ni patay. Matnag dagiti managdakdakes iti kinarangasda, dida kayat ti agarawid iti nalinteg. Nakillo ti dalan dagiti adda basol na, naimbag ti aramid dagiti nalinteg. Nasaysayaat ti agnaed iti tuktok ti balay, ngem ti makiden na iti magisubsubang asawa. Kanayon amawaw dagiti managdakdakes nga agaramid iti dakes, awan na pulos ti asida iti padada a tao. No madusa ti maysa a tao a may pagarup at ilapagina tinimbag, uray pa'y tiningneng sumirib, makaadal ti masirib iti maisuro ken kuana. Ammo tinalinteg a Dios ti mapaspasamak iti balbalay dagiti managdakdakes, ket yegna ti panakadadael da. No di mo ipangag ti asog tinapanglaw, saan kanto met ama ipangag inton sika ti umawag. No kapungtot na ka ti maysa a tao, sagutam iti nalimed, ket agbaaw ti pungtot na. No maipakat ti hustisya, maragsakan dagiti inaimbag at tao, ngem maladingitan dagiti managdakdakes. Ururayen ni patay ti maysa a tao asumina iti naimbag adalan. No naayat ka iti ragragsak, arak ken agkakaimas at taron, pulos adi kanto bumaknang. Sa gabaen dagiti managdakdakes tirigat apanggapdang ipalakam kadagiti naimbag at tao. Naimbag ti biag ti maymaysa iti letang, ngem ti makikabalay iti naunget ken managreklamo nga asawa. Agbiag iti kinabaknang ken kinanamay dagiti masirib, ngem ti maag busbusen na as ipapardas dinatgedan na. No naasi ken nalinteg ka, napaot to ti panagbiag mo. Raemen da kanto dagiti tattao ket kalangaden da kanto a nasayaat. Ti nasikap a general kabailan na asakupen ti maysa a syudad, asal salakniban dagiti napipigsa a lalaki, ket dadaelen na dagiti bakod a pagtaltalkanda. Annadam ti panagsaritam no kayat mo nga awan ti pakisagmakam. Ipakitam kanyak ti maysa a tao amang ipagarup at ipagina ti kasayaatan, ket ipakita ken ka ti maysa a tao a natangsit na palangguad ken di nabigbigen ti kabailan ti sabali. Ti nasadot a tao di nakakayat ag trabaho, patayen na metla ti pagina. Awan ti sabali nga arawid na no di lang ti panang pampanunot na iti kayat na atagikwen, no pay kasta mangted asibubuslon tinalinteg. Kagura ti Apo dagiti managdakdakes nga gitatag kadagiti daton ken kuana, nang runa no dakes ti panggepda. Awan ti mamati iti pamaneknek tinaulbod, ngem maawat ti sao ti tao amang pampanunot ana imbag dagiti bambanag. Ammo tinalinteg ti aramiden na, saan akas iti managdakdakes nga aging kukuna, ket ipan na ti amin akabailan na nga
pamarang. No makapungtot kayong kati apo, saan naka matulungan ti kinasirib, kinalaing kensir matam.